ti kha chu lo piang nawk an ta. Ei program ei hang ṭan ding sien la. A hmasa taka ei program voi khat suklangna la hang nei ei tih. Time 10 AM, conductor Tlangval Lalsiemrem ei ti a. Ko ei ta, ei ko zo a le. Opening prayer Upa Tlangremthang hun ei hang ding sien la. Chief guest, no. Tun opening song nunghak Lalhlunpui inthokin a sakna ngai ta, chu zo chun opening prayer Upa Tlangremthang hun ei hang pek ding sien. Nunghak Lalhlunpui hun thut tak chang ding hun ei pek naw sa. Lalpa kan Pathien, ministry-a thilthawtheina ropui tak vawisun chenin kan dawng a. Hmangaina mawi itna thilthawtheina dam ta a piangin, vawisun ministry chungchang kan hei dawng a ni kan hre ta. Leiin lawmthu kan hril che. Sin mipuihai kan suk ta hi va hi. Pu Lalpan ei ta hi hi hi. Ei zo che mipuihai ka hi tak lei hang nawk ding a nih. Le, mipuihai kha lo lut nawk ei tih. Tum cultural dance hang nei ta, chu zo chun presentation kha hun ei nei nawk ding a nih. Tuhin ei chief guest a inthokin speech ngaithlakna ei nei ding a nih a, ama in ieng chen am hun a la, ieng thu am mi hril pek. Chu hun la. Vawituka hun li hi ka hang dong hi, a thu el khom hin ka pang an za. Ka hlim naw taluo a, ei a tin ka hang nei chu. Amiruokchu, Pathien zar le, Saisel Vanglai Club hai le, sung mihai, hai ka lawm em a. Ka lawmthu nangnihai le, Pathien kuoma hmasa ni sien la, vawituk hin ei biak hai ta. Kan nunghak lai ang tel dan ka ti a, ka lo sawt tho ta. Ei lo changkang khat khawp el. Amiruokchu, ka hringnuna ding chun, ka ta ding chun inchik ta, ka dam sung hin ka chang khawm kan ti ta naw a. Pathien zar le, ei khuo zar ka hei zo nawk na ni a. Zuk hril ding tam tak um sien la khawm, in bula chuong ei ni a. Ei sin hai seng hma la ding ei ni a. Chu taka chun, ei thaw nawk a tina khawm ni loin, sin thawtuhai khawm ni sien la, lekha inchuktuhai khawm ni sien la, ei hma zawn seng hin sin ei nei a, chu taka chun taima takin hang thaw ṭan nawk ei ta, Pathien ringsanin, chuongchun ei khuo Lalpain in rengin malsawmin ṭhangpui pei raw se cheu, chu po chu ni raw se, ka lawm. Lawm a um, ei chief guest Pi Lalhlunkim, ka voi khat thawna, Lalthanzo hai hang suok inla. Hun suksuok tieng pang ei hang hei ding an ta. Tuhin closing prayer, hun suksuok ṭawngṭaina Upa Rohmingthang hun nei a ta. Chu zo chun ei chief guest in thil vawngna mi nei pek a ta. Mipui tu khawm la ṭin chek naw ngai ta, thingpui dawn tlangna ei hang nei ding an ti chu. A hmasan ei hang suklang ni sien la. Hun suksuok ṭawngṭaina mi nei pek ding Upa Rohmingthang nei zuk pek raw se. Pathien mak hmun ei. Aw Lalpa, mi hmangaitu le hmun siemtu Lalpa, kan hun bul kan ṭan ding i kuoma kan a ni. Kan program hai, kan buoina le harsatna um lovin, nangma zara hi zo thei a kan um leiin Lalpa kan lawmthu kan hril che a. Lalpa, hma tieng kan program iemani tawk hun kan la nei hai khawm, buoina harsatna um lova i kut ṭha dan mi tienga mi umpui dingin, chuonghai chu lawmthu hril turin Lalpa Isu hmingin kan hril che. Selfie. Buoina um lova, i sukpal le, i sukpalna, i um lo. Inring takin hril rawh. Ei zo a ta, ei program mipui kha la ṭhung zing ei ta, thingpui.